Qab no noj hauv poob sib xeem, haus npias sib xeem, haus cawv sib xeem. Qab no ob yawg tom no koom ib tais xwb. Lawv sib cav tsis sib haum kiag li mas saib lawv yuav ua li cas na. Qab no ib leeg koom ib tais, npav yuav noj sib xeem xwb, saib leej twg yog tus yeej, saib leej twg yog tus swb, lawv yuav sib npav haus cawv. Yog tias leej twg swb ces leej twg yuav haus cawv ua ntej, lawv yuav npaj na. Nkag YouTube na na. Kiag na. Nej npaj os. Kiag na. Ib, kuv mam suav. Zoo saib tiag tiag lawm, zoo saib tiag tiag. Koj ces mas haus cawv tam sim no.